sang ne fume plus quand la bataille se termine. Il gèle. Je suis encore debout. Autour de moi, les cris se sont tus, remplacés par le craquement de la glace sous les cadavres. Les corbeaux sont déjà là. Les dieux regardent. Mais aucun ne m'a répondu. Je m'appelle Irsa, fille de personne, sœur de mort. Notre village était accroché au fjord comme une plaie mal refermée. Cette nuit-là, la brume est entrée avant les hommes. Puis les cris. Puis le feu. Je me suis battue. Pas comme une héroïne. Comme une bête coincée. Quand l'aube est arrivée, je respirais encore. Et j'étais seule. Il me chassait. Je l'entendais dans la neige. Le rythme des bottes. Le souffle des chiens. Le rire des hommes ivres de mort. Je courais vers la forêt interdite. Celle où même les anciens n'osaient pas entrer. Parce que la forêt écoute. Les troncs étaient trop serrés. Les branches trop basses. Comme si la forêt voulait me ralentir. Je me suis coupée. Le bois aussi. Quand le vent a soufflé, j'ai juré entendre mon nom murmuré. Avec la voix de ma mère morte. Ils sont sortis du brouillard sans bruit. Des guerriers vikings. Mais leurs yeux étaient vides. Leurs armures rouillées fusionnaient avec leurs os. Des drogards. Je me suis battue encore. La hache frappait. Les os craquaient. Mais ils ne mouraient pas. Ils se relevaient. Acculés, blessés, à genoux dans la neige. J'ai crié vers les dieux. Personne n'a répondu. Alors j'ai fait ce que personne n'ose faire. J'ai appelé ce qui vit sous leur trône. La forêt s'est tue. Une femme est apparue. Grande. Trop grande. Sa peau était pâle comme un cadavre noyé. Ses yeux, noirs comme une nuit sans étoiles. Elle m'a demandé. Jusqu'où veux-tu vivre ? Je n'ai pas répondu. Je lui ai tendu ma hache. Quand je me suis relevée, la douleur avait disparu. La peur aussi. Les drogards ont reculé. Je les ai massacrés. Pas comme une humaine. Comme quelque chose d'autre. À chaque coup, je sentais quelque chose partir de moi. Les hommes qui me chassaient ont retrouvé mes traces. Ils ont ri en me voyant seule. Ils ont arrêté de rire très vite. Je ne criais plus. Je ne respirais presque plus. Je frappais. Encore. Encore. Quand tout s'est arrêté, aucun cœur ne battait. Sauf le mien. Et il ne battait plus comme avant. Je suis retournée au village. Il n'y avait plus que des cendres. Dans le reflet de l'eau gelée, j'ai vu mon visage. Ce n'était plus le mien. Les corbeaux ne s'approchaient plus de moi. Les prêtres murmuraient en me voyant. Les enfants pleuraient sans savoir pourquoi. J'avais survécu. Mais quelque chose marchait derrière mes yeux. On dit qu'une femme erre encore dans les terres du Nord. Qu'elle protège les faibles. Qu'elle massacre les pillards. On dit que les dieux ne prononcent plus son nom. Parce que ce n'est plus une guerrière. C'est le prix vivant de la survie. Et parfois, quand le vent hurle dans la neige, elle murmure encore. J'ai vécu. Et c'était la pire des victoires. La bataille était gagnée. C'est ce qu'il disait. Les cris s'étaient tus. Les boucliers reposaient dans la boue. Le sang coulait encore, mais plus personne ne criait. Moi, je respirais. Et c'est là que l'horreur a commencé. Je m'appelle Svala. Guerrière. Pas épouse. Pas mère. Quand les hommes sont tombés, j'étais encore debout. Ils m'ont regardé comme on regarde une erreur des dieux. On ne devrait pas survivre seul. Nous avons quitté le champ de bataille à la tombée du jour. Les blessés gémissaient. Les mourants priaient. La neige tombait déjà. Chaque pas me brûlait les jambes.
Mais je continuais. Parce que s'arrêter, c'était mourir. La nuit est tombée trop vite. Le froid est entré dans les os. Quelqu'un a crié dans le noir. Puis plus rien. Quand nous avons allumé les torchers, il manquait 2 hommes. Pas de traces. Pas de sang. Juste le silence. Je montais la garde quand je l'ai entendu. Un pas. Lent. Lourd. Je n'ai vu personne. Mais les chevaux ont hurlé. Et un guerrier s'est mis à prier, avant que quelque chose ne l'entraîne hors de la lumière. Ils ont commencé à murmurer, à me regarder. Une femme encore vivante. Une femme qui ne dormait jamais. Ils ont dit que j'attirais la mort. Que les dieux me suivaient. Cette nuit-là, j'ai compris que je n'étais plus protégée par mon clan. Au matin, ils étaient partis. Ils m'ont laissée seule. Avec les corps. Avec le froid. J'ai crié. Personne n'a répondu. Alors j'ai ramassé ma hache. Et j'ai marché. Je suis entrée dans une forêt que même les loups évitent. Des corps pendaient aux arbres. Anciens. Gelés. Certains ouvraient encore les yeux quand je passais. Ils murmuraient. Ils me connaissaient. Quelque chose me suivait. Pas un animal. Pas un homme. Je sentais son souffle. J'entendais les branches craquer. Toujours trop près. Quand j'ai couru, ça a couru aussi. Je suis tombée. Ma hache a glissé. La chose s'est montrée enfin. Grande. Trop maigre. Avec un visage qui n'était pas fait pour être vu. Je me suis battue. Pas pour gagner. Pour respirer encore une seconde. J'ai survécu. Mais quand je me suis relevée, mes mains tremblaient. Pas de peur. De faim. On raconte qu'une guerrière marche encore dans le nord. Qu'elle suit les armées. Qu'elle survit à toutes les batailles. Mais quand elle arrive, la guerre ne s'arrête jamais vraiment. Parce que parfois, survivre, c'est devenir pire que ceux qui voulaient te tuer. Je me souviens du silence. Pas celui après la pluie. Pas celui de la nuit. Le silence après le massacre. Le fjord était rouge. Pas à cause du soleil. À cause de nous. Je me tenais debout au milieu des corps. Ma hache encore chaude dans ma main gelée. Je ne tremblais pas. Je ne savais pas encore que j'étais déjà morte. Nous avions attaqué à l'aube. Le brouillard couvrait les dracars comme un linceul. Les boucliers se sont brisés. Les os aussi. Je me battais comme on m'a appris. Rapide, brutal, sans pitié. Un homme m'a frappé à la tempe. Je l'ai éventré avant de tomber. Quand je me suis relevée, le combat était terminé. Nous avions gagné. Mais aucun corbeau ne descendait sur les corps. Aucun. Même la mort semblait hésiter. Nous n'étions plus que 9. 8 hommes. Et moi. Ils me regardaient comme si j'avais causé le carnage. Comme si une femme survivant à une bataille était un mauvais présage. Le chef, Eric, m'a désigné du menton. Elle marche avec nous. Ce n'était pas un choix. C'était une sentence. Nous avons longé la côte pour rentrer au village. Le vent était trop chaud. La mer trop calme. La nuit est tombée d'un seul coup. Puis nous avons entendu un chant. Grave. Lent. Comme une gorge remplie d'eau. Un des hommes a juré que ça venait des profondeurs. Le lendemain matin, il avait disparu. Aucune trace. Sauf ses empreintes qui menaient vers la mer. Les disparitions ont continué. Toujours la nuit. Toujours sans bruit. Les hommes ont commencé à murmurer. Elle a attiré ça.
Les esprits la suivent. Un soir, je me suis réveillée avec une lame sous la gorge. Eric, si c'est toi, je te tue. Je l'ai regardé droit dans les yeux. Si c'était moi, tu serais déjà mort. Il a reculé. Mais je savais que je n'étais plus en sécurité. La troisième nuit, je l'ai vue. Une silhouette sur l'eau. Debout. Trop grande. Trop droite. Elle ne marchait pas. Elle glissait. Son visage était couvert de visages. Des bouches ouvertes. Des yeux cousus. Et tous me regardaient. Moi. Pas les autres. Moi. Le vent s'est levé comme une tempête soudaine. Les tentes se sont arrachées. Les hommes hurlaient. Quelque chose les saisissait dans le noir. J'ai frappé dans le vide. Mon arme a rencontré de la chair. Un cri inhumain a déchiré la nuit. Quand l'aube est arrivée, il ne restait que moi. Et Eric. Gravement blessé. Eric m'a attrapé par le col. Ce n'est pas un esprit. Sa voix tremblait. C'est une malédiction. Nous avons pillé le mauvais sanctuaire. Je me suis souvenu. Le temple près du fjord. Les statues aux yeux creusés. Les corps pendus dans l'eau. Nous avions pris l'or. Et laissé le sang. La créature est revenue. Plus proche. Plus réelle. Eric m'a poussé en avant. Prends-la. Elle est la plus forte. Alors j'ai compris. Ce n'était pas moi qu'elle suivait. C'était la survivante. La plus apte. La dernière capable de porter la malédiction. Eric a fui. Je suis restée. Elle m'a entourée comme un brouillard. Des mains sortaient de son corps. Des visages murmuraient dans ma tête. Je voyais mes souvenirs. Mes malheurs. Mes peurs. Elle voulait me briser avant de me prendre. Je me suis entaillé la paume. Le sang chaud m'a ramené à moi. Je ne me battais plus pour gagner. Je me battais pour rester humaine. Je me suis jetée sur elle. Hache contre chair impossible. Elle hurlait avec 1000 voix. Je frappais avec toute la rage d'une femme qu'on a toujours voulu voir tomber. Quand je me suis réveillée, le fjord était silencieux. La créature avait disparu. Eric était mort sur les rochers. Mais quelque chose respirait encore. En moi. Quand je marche près de l'eau, je vois des ombres sous la surface. Quand je ferme les yeux, j'entends le chant. Grave. Lent. Comme une gorge remplie d'eau. Je suis rentrée au village. Ils ont célébré mon retour. Ils m'appellent héroïne. Mais parfois, la nuit, je me tiens face à la mer. Et je me demande, est-ce que je l'ai tué? Ou est-ce que je suis devenue la prochaine gardienne du fjord noir? La mer calme. Un reflet dans l'eau. Ce n'est plus tout à fait un visage humain. Et le chant recommence. Je les ai vus se relever. Pas un. Pas deux. Tous. Des hommes que j'avais éventrés de mes propres mains. Leurs yeux vides se sont ouverts dans la neige. Leurs os ont craqué comme du bois humide. Et leurs têtes se sont tournées vers moi. Pas vers les vivants. Vers moi. La bataille avait duré toute la journée. Le ciel était gris. Le vent hurlait entre les boucliers. Je me battais comme une louve acculée. Chaque coup était une prière pour survivre. Quand le dernier ennemi est tombé, je suis restée debout, haletante, couverte de sang. Nous avons gagné. Mais la terre sous mes bottes tremblait. Comme si elle respirait. Un craquement. Je me suis retournée. Un guerrier que j'avais vu mourir, gorge ouverte, se redressait lentement. Sa tête pendait de travers. Son regard n'avait plus d'âme.
Il a fait un pas, puis un autre, et il a souri. Les survivants ont reculé. Certains ont ri nerveusement. Puis un autre cadavre s'est levé. Puis un autre. Bientôt, le champ entier s'est animé. Des centaines. Le bruit était insoutenable. Os qui se remettent en place, chair qui se déchire, dents qui claquent. Un guerrier a crié. Fuyez. Trop tard. Ils se sont jetés sur nous. Pas rapide, mais infatigable. On pouvait les trancher, les démanteler. Ils continuaient. J'ai coupé un bras. La main m'a agrippé au cou. J'ai écrasé un crâne. Le corps sans tête m'a frappé. Ce n'était plus une bataille. C'était une marée. Je ne sais pas comment j'ai survécu. Je me suis réveillée derrière un rocher, la nuit tombée. Le champ était silencieux. Trop silencieux. Je me suis levée. Et je les ai vus. Debout. Immobiles. Tous tournés vers moi. Ils ne se précipitaient plus. Ils marchaient. Lentement. En cercle. Ils m'encerclaient. Leurs pieds traînaient dans la neige. Leurs mâchoires claquaient. Je n'étais plus une guerrière. J'étais du gibier. J'ai couru vers le village le plus proche. Portes ouvertes. Feux éteints. Pas un cri. Pas un enfant. Mais des traces de sang séché menant vers le cimetière. Je savais. Ils n'avaient pas fui. Ils avaient rejoint les rangs. Je me suis réfugiée dans l'ancienne crypte de pierre. Erreur. Les murs étaient couverts de runes. Au centre, un autel brisé. Et derrière moi, la porte s'est refermée. Les morts ont commencé à frapper. Lentement. Méthodiquement. Comme s'ils savaient que j'étais prise. À la lumière tremblante de ma torche, j'ai compris. Les runes parlaient d'un rituel. D'un sang versé sur une terre sacrée. Nous avions livré bataille sur un ancien lieu funéraire. Nous avions réveillé l'armée enterrée sous la glace. Et quelqu'un devait refermer la porte. De l'intérieur. La pierre de l'autel exigeait du sang. Pas n'importe lequel. Celui d'un survivant. Celui d'un guerrier. Je sentais la porte céder. Les doigts morts passaient déjà par les fissures. Je pouvais fuir. Essayer. Ou rester. Je me suis entaillé la paume. Le sang a coulé sur la pierre. La crypte a tremblé. Les morts ont hurlé. Un hurlement unique. Comme une seule gorge immense. La porte s'est scellée. Les coups ont cessé. Le silence est revenu. Mais je n'étais pas seule. Quelque chose respirait derrière moi. Dans l'ombre. Un ancien roi. Plus vieux que la guerre. Ses yeux vides me fixaient. Il n'était pas scellé. Il était libéré. Il avançait lentement. Plus rapide que les autres. Plus conscient. Son armure antique grinçait. Je me suis battue dans l'espace étroit de la crypte. Hache contre os noirci. Chaque coup faisait jaillir une poussière sombre. Il parlait dans ma tête. Tu as choisi. Il n'essayait pas de me tuer. Il essayait de me briser. Je l'ai vaincu. Je crois. Je me suis réveillée seule. La crypte ouverte. Les corps redevenus inertes. Le soleil se levait. Mais je sentais la faim. Pas celle de la peur. Une autre. Plus froide. Plus ancienne. Je marche encore. Les villages murmurent mon nom. Ils disent que je suis celle qui a arrêté l'armée des morts. Ils ne voient pas mes yeux dans l'ombre. Ils ne voient pas que parfois, la nuit, je me tiens immobile. Et j'écoute. Sous la terre.
Il y a toujours des os qui bougent. Et quand la prochaine bataille viendra? Je ne sais pas. Si je défendrai les vivants, ou si je mènerai les morts. La montagne respirait. Je l'ai senti sous mes pieds. Un frémissement lent. Comme une cage thoracique géante enfouie sous la neige. Nous avions cherché refuge dans le fiel après la défaite. Notre clan massacré. Nos dracars brûlés. Nous n'étions plus que 5. Moi comprise. Et la montagne nous observait. Nous avons trouvé l'entrée d'une ancienne salle funéraire, creusée dans la roche. Des piliers de pierre. Des boucliers accrochés au mur. Des corps assis sur des trônes de bois, en armure. Des guerriers enterrés debout. Nous avons compris trop tard. Ce n'était pas un refuge. C'était une armée en attente. Nous avons allumé un feu au centre de la salle. La fumée montait lentement vers l'obscurité du plafond. Puis j'ai entendu une expiration. Longue. Lente. Dans mon dos. Je me suis retournée. Un des guerriers morts avait légèrement incliné la tête. Un bruit sec. Un os qui se replace. Puis un autre. Les cadavres ont commencé à se redresser de leur trône. Leurs armures grinçaient. Leurs yeux n'étaient plus creux. Une lueur pâle les habitait. Un de mes compagnons a crié. La première lame a frappé. Elle a traversé un torse. Le mort ne s'est pas arrêté. Il ne se déplaçait pas vite. Mais il ne s'arrêtait jamais. Nous avons reculé vers l'entrée. Un guerrier a trébuché. 3 morts se sont jetés sur lui. Je n'oublierai jamais le son. Pas un cri, mais des mâchoires qui travaillent. Calmement. Nous avons fui dans les tunnels intérieurs de la montagne. Un labyrinthe de pierres. Mais ils connaissaient les passages. Ils apparaissaient devant nous. Derrière nous. À chaque croisement. Leur palo résonnait comme un tambour funéraire. Je ne sais pas comment j'ai survécu aux premières heures. Peut-être parce que je courais plus vite. Peut-être parce que j'ai laissé les autres derrière. Le silence est revenu. Mais je savais qu'ils étaient là. Dans la roche. Immobiles. À attendre que je fasse du bruit. Au cœur du fiel, j'ai découvert une salle plus vaste. Un trône immense taillé dans la pierre. Un corps plus grand que les autres, assis dessus. Une couronne rouillée sur le crâne. Il n'était pas encore levé. Mais il me regardait. Je le sentais. Un murmure a envahi la salle. Des voix multiples. Pas en langue humaine. Elles vibraient dans mes os. Les guerriers morts se sont agenouillés autour du trône. Le roi s'est levé. Lentement. Comme une montagne qui se redresse. Je me suis enfui dans l'obscurité totale. Plus de torches. Plus de lumière. Seulement le son de leurs armures frottant contre la pierre. Ils ne se pressaient pas. Ils savaient que je n'avais nulle part où aller. Chaque souffle que je prenais résonnait. Chaque goutte de sueur tombant sur la roche semblait les guider. Je suis arrivé dans une cavité étroite. Un cul-de-sac. Derrière moi, le roi. Devant moi, le vide. Une faille profonde s'ouvrait dans la montagne. Les morts formaient un cercle. Ils attendaient. Pas pour me dévorer. Pour me soumettre. Le roi a levé la main. Les autres se sont immobilisés. Sa voix n'était pas un son. C'était une pression dans ma tête. Il me proposait la survie. En échange de mon allégeance. Je deviendrais leur guide. Leur lien avec le monde des vivants. Je survivrais. Mais je ne serais plus libre. Je pouvais sauter dans la faille. Tomber. Mourir. Ou accepter. Je les ai regardés. Des centaines d'yeux morts. Je ne voulais pas devenir leur reine.
Je ne voulais pas mourir non plus. Alors j'ai fait ce que les guerriers font quand il ne reste plus d'issue. J'ai attaqué. Je me suis jeté sur le roi. Ma hache a frappé sa couronne. Un éclat de métal a volé. Il m'a saisi à la gorge. Sa main était glacée, mais solide comme la pierre. J'ai planté ma lame dans son crâne. Il n'a pas crié. Il a souri. La montagne a tremblé. La salle s'est fissurée. Les morts ont perdu l'équilibre. Je suis tombé dans la faille avec le roi. Le noir total. Le silence. Des chasseurs disent avoir vu une silhouette sortir du fiel des jours plus tard. Une femme. Seule. Son armure fissurée. Ses yeux pâles. Ils disent qu'elle ne clignait jamais. Ils disent que derrière elle, dans la tempête, on distingue parfois d'autres formes. Des silhouettes immobiles, qui n'avancent que quand elle avance. Je suis sorti de la montagne. Oui. Mais la montagne est sortie avec moi. Et quand la neige tombe sans vent, je sens encore la pierre respirer sous mes pieds. La première chose que j'ai entendue, ce n'était pas un cri. C'était un bruit humide, répétitif, comme des dents qui arrachent quelque chose de trop dur. Le brouillard recouvrait le champ de bataille. La neige était rouge. Et mes frères d'armes étaient tombés. Je me suis redressé au milieu des corps. Je pensais que l'ennemi était parti. Je me trompais. Ils étaient encore là. Mais ils ne respiraient plus. Un homme que j'avais vu mourir quelques instants plus tôt s'est assis dans la neige. Sa gorge était ouverte. Sa peau déjà grise. Ses yeux se sont tournés vers moi. Pas de rage. Pas de cri. Seulement la faim. Il s'est levé. Derrière lui, d'autres corps ont commencé à bouger. Des dizaines. Puis des centaines. Le vent s'est arrêté. Même la tempête semblait les écouter. J'ai ramassé ma hache. Je n'ai pas réfléchi. J'ai frappé. Le crâne s'est fendu. Il est tombé. Il s'est relevé. J'ai frappé encore. Encore. Il ne mourait plus. Autour de moi, les morts se levaient en silence. Ils ne couraient pas. Ils savaient que la fatigue finirait par me ralentir. Je me suis réfugié vers la plage. Notre drakkar brûlait encore. Des silhouettes mortes sortaient de la mer. Leurs armures couvertes d'algues. Leurs ventres ouverts laissant échapper de l'eau noire. Ils n'étaient pas seulement tombés aujourd'hui. Certains étaient morts depuis des années. Et ils revenaient. Dans le chaos, j'ai entendu un mot porté par le vent. Un nom ancien. Celui d'un chef trahi par son clan il y a des générations. On disait que son tumulus était scellé sous les falaises. On disait qu'il reviendrait quand le sang coulerait sur la neige. Je me suis tourné vers les falaises. Une fissure sombre s'y était ouverte. Et de cette fissure, il sortait encore. Je n'avais qu'un choix. Si la source était là-bas, je devais la détruire. Je me suis frayé un passage dans la horde. Chaque coup de hache brisait des os. Chaque coup me coûtait du souffle. Le sol devenait glissant. Ce n'était plus seulement de la neige. C'était de la chair écrasée. À l'intérieur de la fissure, un tunnel descendait sous la terre. Des torches anciennes brûlaient encore. Personne ne les tenait. Des runes étaient gravées partout. Elles pulsaient d'une lueur rouge. Au fond, un trône de pierre. Et dessus, un homme immense en armure noire. Sa tête penchée. Immobile. Mais vivant. Quand je me suis approché, il a levé la tête. Sa peau était tendue sur ses os. Ses yeux étaient deux puissants fonds. Tu portes encore le souffle des vivants. Sa voix ne vibrait pas dans l'air. Elle vibrait dans mon crâne.
Derrière moi, les morts remplissaient la grotte. Ils ne m'attaquaient plus. Ils attendaient. Ils ne voulaient pas me tuer. Ils voulaient un corps vivant. Un cœur battant pour guider son armée. Ils me proposaient la survie. La puissance. Je deviendrais son lien avec le monde des hommes. Je mènerais les morts à la guerre. Je ne serai plus jamais faible. Je ne serai plus jamais seul. Je lui ai répondu avec ma hache. Le combat n'était pas humain. Il ne saignait presque pas. Chaque coup arrachait des fragments d'armure et de chair sèche. Mais il me frappait avec la force d'un rocher qui s'effondre. Mes côtes ont craqué. Je suis tombée. Il m'a saisi par la gorge. Sa main était glacée. Dans un dernier geste, j'ai planté ma lame dans sa poitrine. Pas son cœur. Il n'en avait plus. Mais dans une pierre rouge enchâssée dans son torse. La rune s'est brisée. La grotte a tremblé. Les morts ont poussé leur premier cri. Un hurlement collectif. Inhumain. Le plafond s'est fissuré. La mer s'est engouffrée dans la caverne. L'eau glacée a balayé les morts. Je me suis accrochée à une saillie rocheuse. Le roi m'a regardé une dernière fois. Il ne semblait pas en colère. Il semblait satisfait. Puis la vague l'a emporté. Quand je me suis réveillée, l'aube était là. La plage était vide. Les corps avaient disparu. La mer était calme. Trop calme. Je me suis relevée. Mes mains tremblaient. Mais mon cœur battait encore. En marchant vers les restes du village, j'ai croisé un guerrier étendu dans la neige. Son corps était intact. Ses yeux fermés. Je me suis approchée. Il a ouvert les yeux. Ils étaient pâles. Comme les miens. Je ne suis pas morte dans cette grotte. Mais quelque chose est resté. Parfois, quand la neige tombe, je sens une présence derrière moi. Je sens une armée qui attend. Ils ne me suivent pas. Pas encore. Ils attendent que je les appelle. Et quand la prochaine guerre éclatera, je sais que je n'aurai qu'à lever la main. Le sang ne gèle jamais. Il appelle toujours quelque chose. Et cette fois, ce sera moi qui répondrai.